Jelék-jelék ké cang oré cia. Ai cowok. Ai cewek. Nah, oh, tuh lancar sih dia. Kamu tahu nggak kenapa bunganya ini lengkong? Eh, mati, oh mati. Sing batis. Adi mati nih. Betul, betul, betul. Eh, mangda sami uning. Driki sampun uning. Sibak kaja sing nepukin dén, mai malu. Ini, oi. Niki Gusti Gedé Lot niki nggih. Nggih, bawa niki. Ané di Loda, ané di Loda. Mai malu, dini, pangenah, pangenah. Nggih, nggih. Woi, niki mawibawa pisan niki. Niki Gusti Patih tiang. Nggih, dija bén sing nawang. YouTuber, YouTuber. Mai, alé. Woi, mriki, mriki. Nggih. Woi, niki, niki patih, patih niki hébat. Ané di belakang lah. Oh, mai, alé, alé. Oh, aduh. Awalnya patih ini tidak latah. Tapi ketika dia ngigel di den kayu, dia jadi latah. Ai, bakiku. Wus, wus, balon, wus, wus, wus. Cium kedék tuh, cium. Bias. Sondok celah ci, sondok celah ci, sondok. Itu iki kan, sondok. Kéngkén, lawan. Sondok celah, sondok celah. Mati, mati, mati. Ci, sondok celah. Cium, cium. Ndawa kala sampun ayas mijil sira Sri Nerapati. Inggih nunas lugra titiang kaulan dané. Duaning niki parekan ruéné sareng titiga sampun sayaga nyagi nyapa nyuwun sapamedalané. Durus, durus, durus. Hari yang mandap. Wali wijil sira, Gedé Lot Natan Andawati. Awalnya dia bernama Bebon. Wika, wika, wika. Iya, Tuhan, ngalaken aku Sang Hyang Metu. Opan karna denira adewa anglauk-lauk mariwatan kanang sabda. Titiang, titiang kaulan dané sampun riki ring jaba, Ratu. Oh, pari cerakanku. Inggih, patut, patut, patut. Oyo, nunan ing wariate. Tukang pan titiang guna sayaga. Wadian sampun mijilan pun sira Gedé Lot. Inggih, durus, durus, durus. Iya, tiang mijil. Iya, tiang awas, awas, Ri. Raman sira Gedé Lot. Hei, ri sampuné Ratu macecingak. Medal semeng kadi mangkiné. Wong mijah-mijah sareng paricarakan kula. Patut, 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 Ratu patut. Patut, patut, patut. Wong riwus pangrangsukatin kunang pusaka. Ri sampuné sampun ngrang sekunang busana kepatihan. Ya, gelem aku. Wah, wah. Nganggén gelung candi rebah. Nganggén kakelopéngan Garuda mungkur. Wah, kampuh geringsing ringkih. Nganggén kampuh geringsing wayang. Wali terakan maka teri putih. Tiang. Gelong, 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 gelong. Ampun. Cetar, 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 cetar. Cedané, Nar. Cedané, Nar. Ini biasa dua ngaca. Apa? Ring dija rerehang titiang? Ring dija rerehang tiang? Ah! Tiang. Tiang aliang saé bena di tengah segara atiang sapa. Di segara? Oh, yén rerehang di segara dané Gusti Patih kadi Sang Hyang Indra. Ah, to di swarga. Catur muka. Ah, to di pempatané. Sang Hyang Widi Wasa. Ah, Sang Hyang Widi Wasa. Oh, lain, ah. Yén di samudra carané. Sang Hyang Baruna. Oh, Sang Hyang Baruna. Ah, ya. Suba inget. Sampun. Nggih. Kadi Sang Hyang Baruna. Wah, aéng. Ah, aéng saja. Tetep ja cara dék balon gobanyo. Yén dini sing ada nawang madan dék balon. Boten wénten nawang. Dék Wahyu. Oh, Dék. Apa wénten? Uli joh, lalu joh. Oh, Dék Gregek Tunggek. Oh, Gregek Tunggek, ance. Ah! Tiang nu. Yan amet takena mariwati kanang suwarga loka. Yan ring suwarga Sri Narapati, Sang Hyang Indra katon dénira luir kadi Sang Hyang Indra mapalemahan ring anggan Palungguh Gusti. Om wibawa. Bawa di karengut peti anu sagung mabina Prabu ring surat. Bawa di kara luihing wibawa angrangsuk ring angga sarira. Ya, ya, muji-muji lawan sira tuan. Duh, kapan titiang purun mamuji duaning nika kawéntenané tepanggih titiang Ratu? Oh! Ya. Iya, nami takena mariwati kanang tengah ing wana kadiang sapa. Wah, yén dirgamayang titiang Palungguh dané sakadi Sang Hyang. Iya, Rena. Di tengah alasé. Wah, boya ja wénten tios kadi Sang Hyang Yamadipati. Kadi Yamadipati. Sang Hyang Yamadipati to dija? Iya, to. To di Purloka to Sang Hyang Yamadipati. Eh, Sang Hyang Widi Wasa ke? Sang Hyang Maung Pati. Wah, yén jagi rerehang titiang dané Gusti Patih. Dirgamayang titiang mrika ring Sungai Gladi sakadi Sang Hyang. Apa, Sang? Di Wanacala. Wanacala? Luir kadi Sang Hyang Maung Pati. Maung Pati. Ya, yang dong, eh. Nggih, patut. Ya, yuno nari pariak cerakan. Nggih. So. sajan. Batik apa? Maduhan. Ini lagi dari patih kena maru pucak. Ayang, ayang. Ngajak kancing. Aduh. Kaget sing meledak. Aja. Balon sama. Ya, aduh. Aduh, kawin ke dulu apa? Tulen kayu pakai. Ah, titiang ngiring, titiang ngiring. Lilo, lilo. Titiang ngiring, titiang ngiring. Parekane mangiring larapaning bakti lawan asih maprabu. Nah! Bangun! Nah! Bangun! Nah! Ya, Cina! Ya, ya! Eh, ya, Cina! Ya, ya! Ya, Cina! Ya, Cina! Ilaka! Dados niki manten anggen sami anggen. Wow. Wéh. Ilang kawibawan patih. Hei, Cak. Deseken. Cak, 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 cak. Nyongkok, nyongkok. Majalan, pojok, pojok. Iya. Tadi urin patihné, nah. Dek, ayo, nyongkok. Nyah, berhenti tak lu. Nggih. Mainan, mainan. Doh, doh, doh. Baca, baca, baca. Ya, lu. Eh, berusaha kati jerno. Aduh. Eh. Nggak kena, nggak kena. Dah. Wah, jedoh, wah, jedoh, wah, jedoh. Apa saudara? Bodoh, bodoh. Bodoh, bodoh. Ya, culu, culu. Iya, Rando. Durando. Ah, tu baru pas. Wajah Subawa, wajah Subawa. Duran Subawa. Ayu welunaning pariyatna. Duran pariyatna. Eh, ke kuli, jaga cai. Sila Yukti. Ah, Sila Yukti. Saya Sayu Bakti. Siwaratri. Ah, Jani Siwaratri. Jani. Ayu welunaning pariyatna kita. Ah, inggih, durus. Tiang wantah sairing. Wah, saroni saya. Angkat kaki tu, angkat kaki tu. Set, jejak tu, jejak. Jejak, jejak tu, jejak tu, balas dendam. Sorry tu, sorry, sorry. Naikkan kaki. Yes. Lah. Yang tu. Oh, dingo, adiko, adiko. Wih. Kakama, kakama. Oh, jekula. Duran kulan. Oh, iya, nunaning pariyatna. Yen rerehang titiang indik prabawan. Duh, tuh, nama. Yen rerehang titiang ring prabawan Palungguh Gusti. Sami panjaké. prabawan Palungguh Gusti. Onyang titiang. Nggih, mangda sami uning. Deriki sampun uning. Sibak kaja sing nepukin dén, mai malu. Ini, oi. Niki Gusti Gedé Lot niki nggih. Nggih, bawa niki. Ané di loda, ané di loda. Mai malu, dini, pangenah, pangenah. Nggih, nggih. Woi, niki mawibawa pisan niki. Niki Gusti Patih tiang. Nggih, dija ben sing nawang. YouTuber, YouTuber. Mai, alih. Woi, mriki, mriki. Nggih. Wah, niki, niki patih, patih niki hebat. Ané di belakang lah. Oh, mai, alih, alih. Oh. Adi cara posyandu, adi. Iya, Kakak, jangan dirumuhin itu, teman saya, memang gitu. Gusti Wacana. Nggih, orang dia. Plesa. Kok selesai ya, Kakak? Sekarang. Basah, basah niki. Basah. Belus, belus. Niki basah, basah. Adi nyak kéto, Patih, ya. Ya, no, enak, sigra, sigra, maris. Nggih, lurus, maris. Keluar, Sarwati. Titiang, Ratu titiang. Paman, sugra titiang ngojah. Duk pireng jani buka raos benone. Sakéwanten nunas sampura titiang Palungguh Gusti. Sadurunge Ratu jagi niwakang pawecana, icen dumun titiang matur abos-bos. Duaning marasa titiang dados parekan ring anggan Palungguh Ratu. Wénten titiang iwang natakin Ratu, wénten kegaduhan titiang sakadi wau. Boya ja sangkaning titiang purun pramada. Sakéwanten nika anggén titiang nyukjukin kayun Palungguh Gusti, duaning don titiang béda kayang lagi tata wedanan Palungguh Gusti luir kadi Sang Hyang Surya ketawa dening méga remrem tata wedana. Napi wénten sungsut ring adnyana, titiang misadia jagi pacang natak tel sapawecanan Palungguh Gusti. Waduh, paricerakanku. Inggih. Ayo kita semangat, saya makan dulu. Mau patih mau. madan panjak tuah, madan ada madan panjak saja. Tuala. Wampaning ulun mangké kaduta Sri Naranata. Aku angkulatin. Raden, ikanang sedahmu. Paman, mapan ada titah Ida Sang Naranata kapilih anaké buka gelah. Mangdané sida anaké buka gelah ngalih ané madan sedah wong. Yata sampun ngamulih sedah wong. Apan ulun panrati. Sira kaki poléng kusuma. Yan suba anaké buka gelah ngidang ngruruh sedah wong. Ditu anaké buka gelah dadi kasemuh kaki poléng kesiman, kedudukan tinggi dini di kesiman. Tuala, yén cara otak anak tua-tua. Nggih. Nyata sedah wong ditu di tengahing sétra. Mapan sedah wongé nak sing jejoh tongosné. Jejoh. Ini sétra kesiman. Walau sedah wong ajaga-jaga olih sira I Grékék Tuléng. Sedah wongé kajaga olih Ida I Grékék Tuléng, kemit apa saja. Apan ulih weruh yan aran tan weruh ikanan. Wah, kéweh. Tawang adan kéwala, muga sing tawang kéngkén carané. Menawa ulun tan mawedi, tan mundur setapak. Mapan yén suba dadagih dadi pemimpin, sing dadi nok, sing dadi nyerah. Yén dot kal ngawasa ané madan gumi, da ja batek ngalih sedah wong. Men kadi rasa urip kal tohang anggon tatak bakti. Yata malamang kana tanah panjang, lah kénak tumuduk mariwadet kanang tengah ing sétra kusuma. Yén kadi sapunika pakayun Palungguh Gusti, duh kapan titiang dados parekan purun piwang ing titah Palungguh Gusti. Jadi, Durus-durus pamargi titiang ngiringang. Kana tamian kita paricerah. Nggih, titiang ngiring, titiang ngiring. Inggih, titiang nénten purun tuna pariatna. Inggih. Terus, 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 yang saya ini. Nah, sebelum dados gambaran pamargi. Wénten napi niki? Maksud sampun warikanang tengah ing wadya. Petro Kusuma. Wah, sing marasa tindakan ngabatisé yén suba ngiring anaké wikan, sing marasa suba di tengah sétrané, nénék. Pariceraka. Inggih titiang. Aduh, awas, awas, ira wong loro. Ada nak luh di jadua celaman-celaman ini nih. Sapa sira? Nyé, nyé, koné to, nyé to. Tadi cang dah kunci. Waris, waris. Nyé, nyé, nyé. Gerah malih. Gerah. Oh, saja, saja. Aduh, munyi nak luo, luo. Dados wénten. peteng-peteng kéné. Takon lah. Jari takoné. Hei. Siapa menanya? Hah? Eh, ci matakon pelih. Ada, ada. Siapa namanya? Siapa namanya? Ya. Hah? Ya, Ade Rai. Ade Rai. Ye. Ini Agnes tuh. Dan dia Ade Rai, Made Rai, oh, Made Rai. Made Rai. Niki. Anggrek. Anggrek. Tuh. Aduh. Dong isi jelas. Yes. Sing, kan biasa aduh gitu. Nah, engkén ya, nak udah miang ngajak dua tuh, nah. Aduh, ané. Jangan sing nawang undang. Ané. Nyongkok, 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 bojog, bojog, bojog. Nah, engkén dong. Lah, katén beno dia nak jegég ke gitu. Ai, sip. Dong milu ci kéto ta. Ané mogolongan Ade Rai. Ade Rai. Ané cenikan. Nyén ada. Anggrek. Anggrek. Ah, ané gedéna uli Buleleng, ané cenikan uli Seririt. Apa tuh? Ané gedéna céléng, ané cenikan kucit. Dong kok banci mau benar tuh boci. Paling lah kan kok banci. Jangan setuju ya munyi ci. Iya. Ngono. Oh. Awalnya biasa. Nyacarin timpal nomor satu, tulis sulung iba. Ngelah kacau sulung iba nah. Inggih. Itu bungut cara cagak setip gitu. Wih, bungut cagak setipané man ngenén bulan pitung dina besar bungutnya. Nak biasané nak batis mataja, udah gigi mataja. Ih. Ih. Deng, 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 deng. Tajuh ora bungut caci, Bu. Awalnya bungut dia tidak matajuh. Man? Tapi semenjak dia demen majajahitan, bungutnya matajuh. WK, WK, WK. Benar, mau bungut dia matajuh. Ané mau munyi makeledan bungutnya. Dia ngelebang beburon ini Made Rai. Ini beburon, ané kan beburon. Ini ada kuluk puk ini Made Rai. Kuluk puk. Don't just the book by its cover. Artiné? Sing dadi kéto. Jangan menilai buku dari sampulnya. Aja kuluk puk ora. Mana apa? Kuluk cak kéto awan. Adi kuluk cak. Mun ngacain tuh. Sing ngai gén muni jegég-jegég takon. Rayu, rayu. Ah, rayu, rayu. Gusti Patih digalak-galak. Ah, aja, banyak orang ngerayu. Rayu, rayu. Rayu koné nalpang demen Gusti Patih. Hai, baby. Apa? Hai. Baby. Ngémpél san bungut cia. Adi ngémpél dia. Saru sana engké. Kan bunyinya. Adéng, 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 adéng. Baby. Ya. Is the cute? Cute, cute sembilan. Cute artinya sembilan. Ah. Cute tuh ngencit. Ah. Ya sio ngencit. Sing cute, cute, cute. Oh, cute, cute, cute. Ah, adi bisa sibak matan. Cute, cute. Cute, cute. Adi bisa matajuh bunguté. Hey, baby. Ya. Bungut apa matajuh tuh? Hah? Bungut apa matajuh? Nggak ngerti tuh. Lawan tuh. Lawan sih. Ye. Maklum, adun awak yo kegigian. Apa? Kegigian. Latah adané kegigian. Eh, lawan tuh, lawan, lawan. Gitu. Kangge, angge. Iya. Iya. Eh, baby. Ya. Bapak kamu, oh, cuak. Eh, jani latah perang lah. Oh, kan lu latah terus latah. Eh, ampunang kéné deh, berarti yén aduné aja mapijet sih luwung gitu. Nggih. Oh, oh. Kadang ci mila lancang. Oh, aduh nih kau. Duh. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapak kamu kok tahu? Ih, lemel. Hei, cewek. Gitu. Hei, cowok. Bapak kamu tukang kéné ya? Gitu. Manusia kok tahu? Yu nyautin. Oke. Kok tahu kayak maru? Ya, karena kamu kéné, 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 gitu. Oh. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapak kamu tukang kéné ya? Eh, sing. Sing gitu. Kok tahu gitu, nih? Tukang kéné tuh apa? Coba, kok tahu gitu, Reno Jayu? Hei, tai, kok tai, kok tai. Eh, jorok aja Gus Pitapé. Eh, janji ngoren tukang kéné ya. Sing gitu kéné contoh. Hai, cewek. Eh, cowok. Bapak kamu jualan madu ya? Kok tahu? Ya, karena senyum kamu manis sekali, gitu. Hai, cewek. Bapak kamu sudah mati ya? Oh, gitu cara. Oh, yén mai sing cewek. Man. Hai, celeng. Hai, cewek. Ya. Bapak kamu jualan madu ya? Iya, kok kamu tahu? Iya, karena potonganmu cara kungkungan nyawang. Hei, hei, hei. Bikang atuh. Engké maksud, aduh. Hai, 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 hai. Engkén sebenarnya, no, engkén sebenarnya. Mai, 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 mai. Mai, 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 mai. Udah, udah, iya, nah, mai. Hei, hei, hei. Wah, ilang kawibawan Patih Agung. Patih Agung. Gusti Lord. Ilang adan, adan gedé. Oh, den, oh, den, oh, den, oh, den. Jadi ngomong gitu dia. Terus, terus tuh, terus tuh. Beli kemang. Tadi kemang bungu sakit kan ngéngké. Udah ngéten romantis. Ayo. Nyé gitu. Ricky mantan menang. Hai, Anggrek. Halo. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama setan? Ah, ci ngerayu bedanya kamu sama setan, ada jelema menyama jak léak. Kan beda, beda. Hei, kamu itu bubuk, eh. Aduh, kenapa nih? Eh, masa hujan ngeteleng ke siap? Eh, ci jejak ci batis cai. Kan batis. Oh, niki. Au. Adi cara singa-singa kumis. Au. Eh, cewek. Seru masih serigala. Kamu tahu gak setan? Gedé gak pasang. Eh, cewek. Iya? Kamu tahu nggak bedanya kamu sama setan? Apa, Li? Kalau setan itu mistis, kalau kamu miss you. Cang. Kamu harus tahu nggak? Harus neluung. Harus neluung sing. Nah, usahakan nah. Nah. Kamu pasti seluung aja pangsak kan pasti. Neluung. Pasti mau tahu neluung kok. Nah, kamu tahu nggak bedanya kamu sama genangan air? Eh, apa itu? Kalau genangan air ke sarang nyamuk, kalau kamu sarangeo. Eh, kamu tahu bedanya kamu sama apa? Sama setan. Setan itulah, ya itu. Ya. Ya itu tuh apa? Iya. Tahu kesamaan kamu sama setan? Ya, setannya itu saya. Ya, kamu sama-sama gini. Oke, itu cara ngerayu. Oh. Natap tuh, natap tuh. Pang suud latah. Pang suud latah tuh. Awalnya patih ini tidak latah. Tapi ketika dia ngigel di den kayu, dia jadi latah. Ai, bakiku. HMP. Hai, cewek. Ya. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama setan? Apa bedanya? Ya, karena kalau setan itu genderuwo, kalau kamu celuluk. Tapi lu celuluk, celuluk. Ini jelek-jelek kan, cang, orang dia. Hai, cowok. Hai, cewek. Hai. Oh, udah lancar sih dia. Kamu tahu nggak kenapa bunganya ini lengkong? Eh, mati, oh, mati. Sing batis. Adi mati nih. Betul, betul, Bos. Aduh, mati ngetel, Bos. Mara nempel aja kayak mundur ke ngetel, Bos. Gelang. Eh, yén sing dia mah gelem lawan. Eh, ilang. Tukar lung, itu dari tiang ya. Ilang Gusti Gedé Lot. Gusti Tanah Lot ada. Men mbok misi ya. Tuh. Eh, kene. Eh, bocor ya, jangan kanopi apa tuh? Langsung bocor. Oh, ngetel saja, cara cepat. Ini ngejar-ngejar cara cepat. Eh, wus, wus, balon, wus, wus, wus. Cium kedék tuh, cium. Cium. Eh, dong, saya telah cium. Sontok cang mesti ya. Rabies nya. Sontok cang aji, sontok cang aji, sontok. Itu iki kan itu. Sontok. Kéngkén. Sontok. Lawan. Sontok cang. Lawan. Sontok cang. Mati, mati, mati. Ci, sontok cang. Kéngkén mati nih. Cium, cium. Eh, ternyata batisnya misi tombol, Bang. Oh, misi tombol. Kalau kita set, mati, ci, mati, ci, mati, ci, cuk. Wah. Oh, no, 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 no. No, no, no. Nah, ini sing mari nyanen. Yén Rakryan Anu Patih sampun ngelisin keris bahwa ini adalah CEO sedang mengamuk. Sila. Tan dados ngangge senjata, tan dados. Ah, celapang malih, celapang malih. Hei, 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 hei. Woi, hari yang mantap. Wéh, wéh, dah dia ngapa senjata. Wéh, sini, sini. Celapang, celapang. Jang tuh, jang, jang. Ah, jang. Eh, Bang Beki. Mula bebeki ampun iki. Bandung. Oh. Oh. Nah, nah, jelapayan, jelapayan. Rasakan. Pelan-pelan tuh. Ini akan masuk. Ya, rasakan. Rasakan. Tidur yang paling dalam, sehingga Atu lupa berada di Pura Dalem. Wih, kerisnya masuk tuh. Nelik, nelik, nelik. Eh, Patih, cicing cai nelik. Eh, eh. Dia akan masuk, kerisnya masuk perlahan, rasakan, rasa. Dah! Awak menahan, né nu bengang né, awak menahan. Duna milahal aku adi ceram bulan. Eh, kepe, bos keras nih doang. Si. Nah. Tepung terigu ya cicing. Tepung terigu ya cicing. Aduh, nak jelema geger tidak batis pedidi. Jelema lengok nih, nih, nah. Masa ada, hi, hi, hi. Mriki, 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 sekan, sekan, mangke, sekan, sekan. Eh, coba, menahan kasih nanya lo di. Jelema geger. Tuh. Aduh. Baju prasida. Duaning niki wénten istri-istri sareng kalih, tuh. Coba aduh, ah, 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 ah. Eh, bener aja tuh baru mau celep onyang. Ayo, ayo. Durunga galar, durunga. Durunga galar mulu kéto, yo. Aja, ada aja, ada aja. Mé, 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 mé. Udah ngéngké usaha kedua. Yang tentu dia. Durunga, durunga. Ada bungut di lockdown tadi, nah. Hyang Widi. Ini deh, ya. Ama ngumang gigi. Eh, misi nut, po. Nah, sejak. Asiki pinunas titiang, icalang jelatah patih, ané ngranayang crita sing majalan. Oh, ampun, ampun dong. Bobo ilang yuk. jojo, pakai jojo. Takenin, takenin, jojo. Cici, cici, joget. Nah, bawa, bawa, nak tenang, ini nasi. Eh, mercon, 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 mercon. Niku mawasta Tirta Sanjiwani. Lar, kan kuping cuma senang, Lar. Ya, wali celaka, ku makutri. Detra. Nggih, ya. Nggih, durus, durus tuh, gol mana tuh? Gol pekan jadi. Ye. Hei, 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 hei. Kan naik. Aku baca. Ngerang dong aku kénten. Ih, wong pawitri pinaka. Jero anak istri sareng kekalih. Satia wiranika dados riki marikanang tengah ing paduka. Dadi jerone sareng kekalih, aduh, dini lantas di tengahing setra, jero. Sinampura jero anak lanang sareng papan. Tiang dados titiang uning, dados uning sapasira raga dados wénten riki tiang mabalik kori. Tiang wantah ada dari tiang dados juru sapuh riki. Dari. Aduh. Juru sapuh. Aduh. Saking napi raga? Kecelok bari anak tengahing puri Kesiman. Oh, Kesiman. Nggih, napi juga? Tetujone rauh mriki sareng sami. Napi darah jero mriki? Ah. Kanu kahanan pun sira, marana ane mawasta sekasya. Tetujon titiang mriki, boya ja nenten tios jagi ngruluh sane mawasta sedah wong. Jantos dumun. Dicak ulah alung alih sedah wong dia. Cutet kan nak sing ada ane madan sedah wong. Sampun ngrasa sedah wong nek mati nye. Awak kegegian ke kene, bro, dan mak kayak macam-macam, umpan ngadena. Ya. Dah alih sedah wong mai. Ya, tali ulun. Saya ati. Ati tak boleh cerita. Nah, apa jak nye nak dengorin mai jak boleh mengadena. Pokoknya gelam-gelam ke kene mesare, mau mesare. Sedah wong, wenten riko di tengah ing setra. Siapa nak ada ke dini ke kegegian nih? Ya. Ya. Memaksa, memaksa. Memaksa, bola nak bengkung gini nih. Kengken, kena ke mati nih, nih. Titiang saking Rahayu mriki ngrereh sane mawasta sedah. Bener saja, Rahayu mau memargi dini, Rahayu masih goreng dong, ada madan sedah wong. Aduh, jero pedih dia. Jero lah ningai sedah wong. Aja. Sedah wong nika pakaryan Widi, adi pakaryan Widi sing dadi. Aja. Ban memula lah nih. Ban ngempu lah nih. Ban menciptakan lah nih. Nah, lawar dah. Kelebihan munyi aja pokoknya tadi. Nah, adi nah, aja dia ane ngemit ini wasa-wasi dini. Tapi ngemit cuma terben ngai. Nah, nyenyo perlu. Coba nih, kita nak dia ane ngupah piro? Lain ngupah piro lah nih, dia ceka lah dia ngemit datang oleh cenik. Aduh, nak murid ngemit. Aduh, sedah wong gelo-gelo murid ngemit. Jeronya pas kegeeran ngemit dini jumah pula sami pada mun sentul pecik. Membelinya jumah pula sami pada udah. Aduh, udah ada sedah wong. Nak yang perlu. Nak perlu. Aja. Wonten. Cutet nih sing ada, cutet nih sing ada. Apa sing ada? Sing ada bukan. Yang anak ngalih pasuecan Widi. Bener. Ya, ya, ngalih pasuecan Widi, kemudian mai ke setra. Ke pura aja laku mabakti. Setranya ngai sing Widi mai tanah. Makejang pakaryan Widi riki di gumi. Aja, kayang kemitir nu pusat tu Widi konyang. Tak kalau ngon apa sedah wonge. Ya. Angon persyaratan. Yen suba. Pedoman yang madan sedah wong. Kang dadi yang madan pemimpin. Tuh. Oh, dia dadi pemimpin harus nganggo ada badan sedah wong. Berarti pemimpin itu pengecut nih gini. Awas pang mabekal, ngaba, apa dari ngaba senjata lagi. Dan senjata. Man. Nika hanya persyaratan. Tuh. Yang harus dipenuhi. Benar. Yen mula las carya kena carya raga ngaturang ayah. Nika titah Sang Naranata, ngudiang titah sing tua. Nah, juga sing dadi, sing dadi. Iya, sing dadi. Sing dadi. Ih. Sing dadi. Sing ada. Sing ada, sing dadi, sing dadi. Mulih, mulih, mulih. Mulih, mulih, mulih. Eh, mulih, Mas, eh, mulih. Ya, Bang, liwat udah mulih nah, orang. Matian mana ini gini-gini? Oh, matian. Bener. Awak mulih apa kéngkén? Awak diajak kéné nomor satu. Mai semua mesti Blora. Eh, sakti dini lo. Oke. Uwek lah, Nan. Cek. Dah, dah, si macam-macam, bumi sakti dini. Sing percaya né, karena WA né. Yéh, sing tawang né badé rai. Kéngkén kok kena ci jani, ya? Eh, bu biasa ngamah mitir awak. Lah kéngkén. Bila mau matah kok kéné, nangis lawang, mau gedé, mau gedé. Masih dah.